ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Цул тӀаьхьа боху лекхалочу Аллах Азза ва Джалла, сурат Ниса чохь: وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج. Боьршнахе боху Аллах Азза ва Джалла: нагахь санна шуна дагадагӀахь, шуна лаахь, цхьа зуда, шайн зуда дӀа а яхийтина, цунна меттана кхин зуда яло шу гӀерташ далахь, иза мегаш ду, хьан зуда хьуна Ӏеса ца хилча, хьуна Ӏеса ца хилча, Ӏеламнаха тафсирехь хӀун олу, من غير نشوزهن, хьуна Ӏеса яцахь а, зуда дӀа а яхийтина, кхин зуда яла дагадеана-кх хьан. Масалан, ши зуда яле, кхо зуда яле таро яц хьан, я хьуна ца лаьа, масех зуда яле. А цхьа бохург зудчунна цхьа хӀума ца тов хьуна. Я цхьа товш далахь а, цунах хьуна и дӀаяхийта лаьа, кхиниг яла лаьа хьуна. Иза дӀа а яхийтина, кхиниг яло мегаш ду. Массо а Ӏеламнаха массара аьлла иза. Иза цхьа а бахьана доцуш дӀаяхийтар хьукм хӀун ду аьлча, дукхахболу Ӏеламнаха мубахь ду аьлла, мегаш ду хӀума ду иза. Цхьацца болчара макрух ду аьлла, ца дича дика долу хӀума ду аьлла. Доцца аьлча, цхьа зуда дӀа а яхийтина, цунна меттана кхиниг яло гӀерташ ву-кх хьо. وآتيتم إحداهن قنطارا. И хьан бухахь йолу зудчунна ялочу хенахь шортта ахча делла-кх ахь махӀаран. فلا تأخذوا منه شيئا. Ахь цунна делла долу и махӀар цуьнгара хьа ма эцалахь боху. Цуьнгара хьа ма эцалахь боху. ХӀунда аьлча цунна бехк боцуш юьтуш ма яй ахь иза. Цунна бехк боцуш ахь юьтуш хилча, цунна бехк балахьара, цуьнгара хьаэца йиш яра ахь. Амма цунна бехк боцуш, хьайна кхин зуда еза дела ахь юьтуш елахь, ахь цунна делла долу ахча цу тӀе куьг ма хьолахь боху. أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. Аша муха хьаоьцур ду иза? Харцонца, хьаэцар харцо ю шуна. وإثما مبينا, билггал долу къа а ду хьуна и цаьргара хьаэцар. ДӀогара жахӀил заман чохь цара хӀун деш, зуда йитта дагадеъча, цунна тӀе йоцу цӀе а кхуллий, и бехйой, цуьнгара и цунна ша ялош хилла, цунна делла долу и махӀар, и зудана урдана луш долу и ахча, и хьаэца хӀума деш хилла цара. Ахь шарӀо и мага ца дина. Ахь юьтучу хенахь хазийта езаш ю иза. Цунна бехк боцуш ахь юьтуш елахь, цуьнгара цхьа а хӀума хьаэца йиш яц. Амма цунна бехк боцуш, цуьнгара цхьа ледарло яьллехь, цуьнгара цхьа боьхалла яьллехь, хьуна муьтӀахь йоцуш, ирча гӀиллакх долуш елахь, тӀаккха ма хьайн луъург хьаэца йиш йолуш ву хьо. Мел эца мегаш ду, мегаш дац иза, тӀаьхьа ду. Цуьнгара цхьа сакхт долуш юьтуш елахь иза. Амма цунна цхьа а бехк боцуш, хьуна кхин зуда езар елахь, юьтуш елахь, цуьнгара цхьа а хӀума хьаэца йиш яц, цунна и хьаэцар харцо ю хьуна боху цо, къа а ду хьуна билггал долу. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض. Муха оьцур ду аша и ахча, и даьхни хьан боху Аллах Азза ва Джалла. وقد أفضى بعضكم إلى بعض. Шух цхьацца берш вукхарца дӀа ма эбелла, юкъаметтиг ма хилла шу, марзо а ма хилла. ГӀовшах къайленаш ма хиъна шу шинна боху цо. Иштта цхьана юкъаметтиг хилла, гӀовшах безам болуш, гӀовшах юкъаметтигаш хуьлуш, цхьанне ца хууш долу хӀуманаш гӀовшах хаа хууш Ӏийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цуьнгара и даьхни хьан муха оьцур ду ахь боху цо. وأخذن منكم ميثاقا غليظا. И аша зудий бахкучу хенахь, чӀогӀа йолу чӀагӀо хьан ма эцира цара шуьгара. Ӏеламнаха хӀун аьлла иза? Дика чӀагӀо цуьнца юкъаметтиг хьан ялочу хенахь, нахана юкъахь нийса долу чӀагӀо, хаза долу чӀагӀо, цуьнца Ӏа Ӏийр ву со, дӀасакъаьсташ чӀагӀо, ихьсанца уггар цӀена чӀагӀо, хаза долу чӀагӀо, дӀасакъаьстар ву аьлла чӀагӀо ю иза. Цхьаболчара хӀун аьлла? Аша и шайна хьанал ма бина, Делан цӀарца, Аллахь шарӀанца хьанал бина ма бу аша ялочу хенахь. Бисмиллахь аьлла, вали а волуш, теш а волуш, аша ялочу хенахь, аша дина долу Ӏакъд дуй, иза Аллахь шарӀанца, цуьнца со чекхвер ву аьлла ялош ма ю иза. И йоха а еш, муха ду, цу тӀера иштта хьанал бина болу зудий, цаьргара и даьхни хьан муха оьцур ду аша боху Аллах Азза ва Джалла. Иза цхьа сий долуш, яхь йолуш, къонах волуш, ша-ша лоруш волу стаг ву, цӀалица дийр долуш хӀума дац и. Ша цхьа а бехк боцуш зуда юьтуш елахь, цуьнгара даьхни хьаэцар. Муххале а кхин а шортта шен доьналла долуш волу стаг ву, ша стаг хеташ волу стаг ву, кхин а дукха, цунна бух дуьтур ду-кх, масалан. И чохь Ӏаш волу хӀусам цунна дӀаяла а шен таро елахь. Ша иштта хӀума деш хилча. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم бах, аша ма бахкабойла шайн дас, шайн дай хилла болу зударий, уьш ма бахкабойла аша бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьалха жахӀил заман чохь дас ялийна йолу зуда, церан ялаяр, иза царна юкъахь лелаш хӀума хилла-кх иза. Амма шариӀато ца магийна иза. Хьан ден хилла йолу зуда, цо хьо цхьанна агӀор яло магаш дац. Цо иза, хьан дас цунна царна юкъаметтиг ца йинехь а, цунна цкъа дола яьллий иза, цунна дола яьллачул тӀаьхьа, къемат даллалц и зуда хьуна хьарам ю-кх. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шариӀато цӀандина-кх нехан сий, нехан ден сий. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء. Шу зударий, шу ден хилла болу зударий, уьш цӀаллица бахка ма бойла аша, إلا ما قد سلف. ДӀога жахӀил заман чохь хилларш, лелларш уьш дуьйцур дац вай, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунна ша гечдина шуна, ца хуучу хенахь хилларг. Амма хӀара аяташ диссинчул тӀаьхьа, Къуръан доьссинчул тӀаьхьа, пайхамар веанчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьанна агӀор мегаш дац шуна. ТӀаккха боху АллахӀа цунна ирчалла, цунна боьхалла гойтуш: إنه, и ден хилла йолу зуда ялаяр, и болх буй бах, كان فاحشة, боьха хӀума ду хьуна иза, ومقتا, и АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьуна оьгӀаз воцуш долу хӀума ду хьуна иза, وساء سبيلا, ирча некъ бу хьуна и бах. ЦӀена долу хьекъалш дуй, нийса болу кхетамаш тӀедуьту хӀуманаш дац уьш, ден хилла йолу зуда ялаяр бохург. Боьхалла ю иза, ирчалла ю иза. Цхьа а сий, яхь ца хилар ду иза. حرمت عليكم أمهاتكم бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхузахь махьрамаш буьйцуш бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна яло мегаш йоцу, мегаш боцуш болу зуда бу уьш, хьуна яло мегаш йоцу зуда, хьо цунна царна охьахиъна Ӏа а мега, хьо цунна царна, цуьнга салам дала а мега, цуьнан куьг хьалаца а мега, цунна царна хьуна хьалха дӀакъовлаелла еш а яц иза. Хьан уллера зуда бу, махьрам болу зуда бу уьш. حرمت عليكم أمهاتكم. Шу наной шуна хьарам бу шуна, шу махьрамаш бу шуна уьш. Шу нана, нен нана, кхин нен, нен, нен нана хилахь а иза, юха хьан нана, хьан ден нана, хьан ден ден нана, цӀе оха хьала мел боьлху. Уьш махьрамаш бу. Цара царна охьахаа йиш ю хьан, цара царна Ӏа йиш ю хьан. وبناتكم, иштта шу йоӀарий бу шуна, шуна хьарам бу шуна уьш, махьрамаш бу шуна, хьан йоӀ елахь, хьан кӀентан йоӀ елахь, кхин а охьа мел йолу, хьан йоӀ йоӀ елахь, кхин а охьа мел болу. Хьан доьзал, хьан доьзалий доьзал а, иза махьрамаш бу шуна. ЙоӀарий бу кхо буьйцург. وأخواتكم, шу йижарий. Шу йижарий, иштта шу махьрамаш бу шуна. Хьан ден а, нанна а и йиша елахь, хьан ден и йиша елахь а, иштта, хьан ненан и йиша елахь а, шу нана цхьана агӀор мегар дац. Махьрамаш бу уьш, иштта уьш бахка мегаш дац. Уьш хьуна уллера зударий бу. وعماتكم, шу ден йижарий. Шу махьрамаш бу шун. Хьан ден йиша, хьан ден ден йиша. ТӀаккха цунна хьала мел волу, уьш махьрамаш бу. وخالاتكم, шу ненан йижарий, шу ненан ненан йижарий иштта хьала мел болу, ненан йижарий махьрамаш бу. وبنات الأخ, хьан вешин йоӀ, шу вешин зудабераш. Хьан вешин зудабераш, церан зудабераш, хьан вешин йоӀ йоӀ а даже, иштта мегаш дац. Кхин а охьа мел болу. وبنات الأخت, иштта хьан йишин йоӀ, йишин йоӀарий мегаш бац, церан доьзал, церан йоӀарий мегаш бац. Охьа мел болу. وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم. Шу наной буй, шу даккхийна долу. أرضعنكم. Кхузахь хьайн нана яц, хьан нана муха хуьлу шу хьан, хьо цхьана зудчо ваккхинехь. Иза хьан нана хуьлу шу иза, цо хьо ваккхар бахьана долуш. Хьан нана санна лоруш шу иза, хьан махьрам хуьлу шу иза, цхьана зудчо хьо ваккхинехь. وأخواتكم من الرضاعة, иштта шу йижарий, шу нанас яккхийна йолу йиш. Масалан, цхьа йоӀ яккхина-кх, хьан йиш яц иза, хьан нанас яккхина-кх йоӀ, иза хьан йиш лоруш ю. الأخت من الرضاعة аьлла цунах, яккхийна йолу, нанас яккхийна йолу йиш йолу ю иза. Махьрам лоруш ю. وأمهات نسائكم, шу стуннаной баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Уьш а шун махьрамаш бу шун. Ахь зуда ялича, зуда яла ма йинехь, хьайн дола яьллачул тӀаьхьа юкъаметтиг ца хилча, цуьнан нана, хьан стуннана, къематде даллалца хьан махьрам лоруш ю иза. Хьо йоцчу цуьнца Ӏа а мега, хьуна хьалха ца Ӏовлича, хӀума дац иза. Ахь цунна куьг кхаьчча ламаз ца дугӀу. Ва шаберш вай буьйцуш берш куьг кхаьчча ламаз ца дугӀуш берш бу шуна. وربائبكم اللاتي في حجوركم. Иштта في حجوركم. Аша зуда ялийча, цхьа зудчун кхечахь Ӏийна зудабераш делахь, йоӀарий балахьа, уьш хьоьца кхуьуш балахьа, хьоьца уьш кхуьуш бацахьа, ахь уьш лела кхобуш бацахьа, уьш хьуна хьарам бу хьуна, махьрамаш бу хьуна хьан уьш. Ахьа нана ялийначул тӀаьхьа хьо, من نسائكم اللاتي دخلتم بهن боху. Ахьа зуда ялийна, хьо цунца юкъаметтиг хиллий хьан? Цхьа юкъаметтиг хиллачул тӀаьхьа бен ца хуьлу уьш махьрамаш. ТӀаккха хьан хӀусамненан кхечахь дина зудабераш, уьш хьуна юкъаметтиг хиллачул тӀаьхьа хьан махьрамаш лоруш бу. Амма хьан дола яьлча, хьан нана, церан нана хьан дола ма яьллехьа, уьш махьрамаш хуьлуш бац хьуна. Юкъаметтиг хиллачул тӀаьхьа хуьлуш бу. Иза бохург ду, масалан, зуда ялий ахь, йоӀ гина хьуна цунна, зуда ялийча дола елла, хьан юкъаметтиг ца хилла. Ахь йитинчул тӀаьхьа юкъаметтиг хила йоцуш, нана йитинчул тӀаьхьа йоӀ яло йиш ю хьан. Амма юкъаметтиг хиллачул тӀаьхьа йиш яц. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Амма церан наной, вай хӀинца ма-аллара, ахь цаьрца юкъаметтиг йина яцахьа, хьан дола ялийра аьлла, иза цунна йоӀ хьуна хьарам хуьлуш яц хьуна. Амма юкъаметтиг хилий, тӀаккха мегар дац. Юкъаметтиг ца хилий, тӀаккха яло мегар ду, махьрам хир яц. Юкъаметтиг хилий ахь церан нана йитинехь бохург ду. وحلائل أبنائكم. Иштта шу кӀентан хӀусамнаной, шу кӀантехь хилла йолу зуда, иза хьуна хьарам ю хьуна. И цхьа кӀанто яла ма йиннехь, цунна дола ма яьллехь иза, и къематде тӀедаллалца и зуда, хьан кӀентан зуда хьуна махьрам ю-кх. الذين من أصلابكم, иштта хьайн кӀентий буй, церниг бохург ду цунна. Хьайн хӀусамнана хьуна вина волу кӀант вуй, цунна хӀусамнана хьан къематде даллалца махьрам лоруш ю. وأن تجمعوا بين الأختين. Иштта ши йиша цхьаьна яло мегаш дац хьуна. Ахь йиша, хьан стун йиша, ахь яло йиш йолуш яц. Хьан стун йиша еллачул тӀаьхьа, я йитинчул тӀаьхьа бен. Амма хьан зуда хьоьгахь мел ю, цунна йиша хьан яло йиш яц. إلا ما قد سلف, хьалха жаьхӀил заманахь хилларг, цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла хууш доцуш хилла, цунна гечдеш ву ша боху, гечдина ша боху. إن الله كان غفورا رحيما. Баккъал АллахӀ ву-кх Гъафур, къиношна шен лайшна гечдеш, цара тоба дича, Рахьим, къинхетаме ву-кх и цаьрца царна. Иштта суннатца билгалдаьлла ду вайна, хьан зудчунна ден йиша яло йиш яц, хьан ненан йиша яло йиш яц. Хьан зуда хьоьгахь мел ю, цунна ден йиша яло йиш яц хьан, цунна ненан йиша яло йиш яц хьан. Амма хьан зуда йитинчул тӀаьхьа тӀаккха мегар ду. Хьала стун йиша яло мега, хьала цунна ден йиша, цунна ненан йиша яло мега. Амма хьан и хӀусамнана хьоьгахь мел ю, цунна царна цхьаьна хила йиш йолуш яц, цунна йиша, цунна ден йиша, цунна ненан йиша. والحمد لله رب العالمين.